with fáilte mhór of Buster atá teacha go Fort Mhaigh Cuilinn inniu tá sé déanamh bhealach go Fort Mhaigh Cuilinn. Tá Buster díana bhealach mar dé saolaí go Fort Mhaigh Cuilinn atá ag gimmert ná fím na Gaillimhe ag gimmert méo ag ceadú chuna dó agus chuine muid benachtaí ag Alba peladóid pá Gwytain a bheith lár párce. Alba tóid an bhótaiste agus go néirí le fuireann na Gaillimhe. Alba!